Цәыббра 2 рзы Гәдоуҭа араион 39 школ рышәқәа аадыртит. 450-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны акласстә уадақәа ирыҩналеит. Урҭ рахьтә 66-ҩык актәи акласс ахь инеит Борис Ҭарба ихьӡ зху Бамбуратәи абжьаратә школ аҟны. Адыррақәа рымш аҿар ирыдырныҳәаларц арахь имҩахыҵит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, араион ахадара ахаҭарнакцәа, аныҳәа аалыртит ашкол аиҳабы Емма Чирикбаиа. Раԥхьаӡа акәны аҵарахь сшьаҿа еихызгаз, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аԥеиԥш лаша, аамҭа бзиа. Ҳаҭыр зқәу Бамборатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҿар зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҵарамш, ауаҩра. Шәызныло амҩа еснагь илашазаап, шәахьынҭыҵуазаалакгьы Анцәа илаԥш хаа шәхызаап, шәагымзаап Аԥсынра, мҩамш аҵарахь! Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, аҭаацәа, Гәдоуҭа араион ахадара, сыхьӡала, Аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ахьӡала шәыдысныҳәалоит иахьатәи жәларбжьаратәи адырра амш. Исҭахуп иахьа ашкол ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа, актәи аҵаҩцәа, ҵарамш рҵарц. 11-тәи класс сынтәа иалго, уа ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара аԥышәарақәа рҿы. Сгәыӷуеит, сынтәагьы ҵыԥх еиԥш иаҳшәырбоит адырра бзиақәа, аихьӡара ҿыцқәа, ишәзыԥшызааит аиааира аицлабрақәа рҿы, аолимпиадақәа рҿы. Араион ахадара ахьӡала, аизара ахьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьа ҽаанбзиала ҳаиааиз, ашкол иҭоу зегьы агәырӷьара, шәыжәҩан цқьазаат, шәымҩа лашазаат, арҵаҩцәа гәык-ԥсыкала агәабзиара, агәамч, аихьӡара дуқәа, аҭаацәа зегьы ҽаанбзиала ҳәа аибыҳәарада уаҳа хьаа Анцәа ишәимҭааит. Гәахәарала иазгәаҭатәуп ашкол ашҭаҿы ишаартыз аҵаҩцәа рымаха-рышьаха рыӷәӷәаразы аспорт тәы. Уи азы ацхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Анаҩс раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа, акәашарақәа. Аԥсаара злышәҵо аҵеицәа ҳазҳап, адырра иҳашәҭо ҳашәқәа анартлап. Аҵара аминистрра ахаҭарнакцәеи араион ахадара аусзуҩцәеи Гәдоуҭа араион егьырҭ ашколқәа ирҭааит, ирыдырныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц алагара. Енвер Арџьениа, Аруна Чагәаа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.